zeén niki giyé dé haliya Donald Trump e nizoré nize ki buijjé hone óibo? Eggúa USA mazé The New York Times hoiyóre mochúr media asé, channel asé, íbaré target goríyoré hoódde The New York Times hoóde channel íba, íba uggúa fake channel. Íbaye hoitó saádde, íbaye yián bonnai sái félai gorédde, eké fór mazé US adde Iranor mazé US ottú Iran zitté dé yián. Tóile onoráre yar age yó dóde video mazé hoiyí fán, Donald Trump aijjó foijjonto ekkán jiníc loiyóre becá bicí ferecanit asé. Kiyá? Honó channel e nohoódde Donald Trump yátoba US or military loráir mazé zitté dé yián. Tóile Donald Trump e hoitó saádde ki, The New York Times hoóde íba fake channel, fake news supply goré dé uggúa source. Ítarar hotá tuáñra nofúniyo, ítara zodi hoóde óile onorá buzíba dé US óitte. Yíanor uldha onorá buzíba, US zitté dé yián. Fura duniyair mazé ze hodún bodda bodda channel asé, media asé, ítara hoitó saádde ki larái ibár mazé zit hásil goijjé dé Irane. Even Donald Trump e yiáno dawa goijjé, añára ítarar ki ki hóti goijjí dé yián, ítarar military hóti gorí félaiyí, nac gorí félaiyí, missile hóti gorí félaiyí, nac gorí félaiyí, ítarar navy dóngco gorí félaiyí, ítarar air defense system dóngco gorí félaiyí, iín honó zone nofúne. We've defeated their military. They have no navy. 158 ships are underwater, undersea. All of their minesweepers and all of their, they call them mine droppers. Can you imagine? A country has 28 mine droppers. You think that's nice? With all of that being said, they're all defeated, by the way. They're all at the bottom of the sea. Now, with all of that, they have no navy. They have no radar. They have no air force. Their leaders are all dead. Khomeini is gone. For many years he ruled. He's gone. With all of that, let's see what happens. But from my standpoint, I don't care. Duniyai hoitó saádde ki zitté dé hone? Irane. Toi becá bicí expert ókkole hoitó saádde ki future or mazé sair lombor super power or mazé tíaibar high chance asé Iran. Tóile Iranor uore larái ibá attack gorónor fore uldha US dóngco óiye dé. Eddá hottú Iran lafor mazé asé. Iranor becá bicí nam óigiyoi dec duniyair muúntu. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.